Karamokooɓe wi'i ɗum ɗoo ko en anndu ɗum ɗoo taw e baŋŋe du'aaji ɗin. Ɓe hikki ɗon honɗum? Fii yo du'aaji men ɗin jaabo, sababuuji no woodi. Sababu arano on fii yo du'aa torunde yo jaabo, awwalu shay'in fi du'aa, ko nde neɗɗo torotooɗo Alla on, o wonata neɗɗo laaɓuɗo. Laaɓal ngal ɗoo non, ko tahaara hissiya wa ma'nawiya. On tigi laaɓa e laaɓal yi'eteengal e laaɓal suuɗiingal ngal. Laaɓal yi'eteengal ngal ko honɗum? Ko yo neɗɗo on wonu jon diina, moƴƴintintooɗo e diina. Ko honɗum woni laaɓal suuɗiingal ngal? Ɓernde on tigi nden ko yo nde laaɓu. Hiɗon anndi fii honɗum? Nde on tigi no wi'a ɗoo, "Alla okkan," aray Alla no ndaari ɓernde makko nden. Jooni eno ɗoo Ustaaz Ali, e hino lan ɗoo min. Alla yo, Alla okkan huɓeere. Hara Ustaaz Ali kadi no taraade Alla. Kono Alla ta jaabinan Ustaaz Ali. Ɗon ko honɗum Alla sutii ɗon? Ko ɓernde nden. On anndi, mi wi'aali ɗen wowlirde non, kono ko non ɓerɗe ɗen wayi goy. Mo bee men yo miijito. Anndi Umar bun Abdul Aziz, goɗɗo goo lanndo mo ñande goo, wi'i, "Ko honɗum wi'etee kulol Alla?" O wi'i, "Kulol Alla, ko yo mo bee hoɓɓitu ɓernde mun nden ka nde woni ɗon, o waɗa e nder miran." O yalta, o jinda ka saare mo, o fotti, o wi'a, "Musiɗɗo, ndaari ko mi miijani ma kon." O holla yimɓe ɓen. Ɗum no waawi wonde? Waawaa wonde. Ko honɗum o faalaa wi'ude? Alla no suti ma ka wonanɗaa tagu makko ngun ɗon. Si tawii an hiɗa faalaa, kono a faalanaaka yimɓe ɓen, hiɗa yiɗi ngel Alla ngel, a yiɗaa non Alla waɗana goɗɗo, ko honno heɓirtaa? Alla jaabintaa. Ɓernde nden nde laaɓay taw neɗɗo on o wonay laaɓuɗo, khaalisul qalb. O wona laaɓuɗo ɓernde si o toro Alla. Ɗum ɗoo ko ko humii kon hakkunde makko e Alla tabaaraka wa taala. Ko ɗum si Alla wi'i, "Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." O anndi ko ɗiɗo woni ɗon. Tawwabuuna ko moƴƴintiniiɓe e baŋŋe Alla laɓɓintinii. Mutatahhiriina ko laɓɓintiniiɓe laaɓal dewal. O salligi e janaaba, lootagol o lonngal, ɗum ko laaɓal, kono ko laaɓe keneeje nii. Laaɓal tigi tigiwal ngal ko laaɓal nderwal ngal ɓernde ɗen. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallam maaki, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Alla ko ɓerɗe mon ɗen sutii. Alla wi'i, "Inna Allaha yuhilu bayna al-mar'i wa qalbihi." Alla ko ɗon fiɓi hakkunde neɗɗo on e ɓernde mun nden. Si tawii an hiɗa faalaa teddungal, kono a yiɗanaa goɗɗo teddungal. Hiɗa faalaa jawdi, a yiɗanaa goɗɗo jawdi. Hiɗa faalaa jaahu, a yiɗanaa goɗɗo goo jaahu. Si hiɗa faalaa, wota naatu e toragol Alla. Ko problème jonɗaa men min nden. Feetuɗo goo tawno ñande goo Alla no toree fewndo laamu Lansana Konte Hamdallaay. Juulirde no ka rond-point ɗon takko o escadron on Conakry. No naata Qur'aana no janngee, feetuɗo on ari yurnii, wo ko e honɗum wonaa ɗon? Goɗɗo nanndi a ndaari ko feetuɗo, o wi'i Alla no toreede. O wi'i, "Eyyo, e ngal ɗoo kadi on naati e ɗaɓɓitugol Alla ne?" Ɓeyni ittee mo ɗoo ko feetuɗo, ko o yaata e mo 10 ni jamaa on. Hiɗo anndi Guinée nde toriɗon Alla wo Alla iiroto. Hitaande toriɗon Alla wo Alla iiroto. Ɓerɗe yimɓe ɓen moƴƴaa, hiɓe fewtude Alla faale heɓugol ko Alla jeyi kon. Ko ɗoo woni problème on. Si ɓerɗe ɗen moƴƴaa, Alla jaabintaa du'aaji ɗin. Hiɗon anndi non ko honto problème ɓuri wonde e yimɓe ɓen? Calculee ɗoo moƴƴa. Njulaajo si iwrii Dakar, mo fokkiti Conakry, so o cippike Kundara ɗoo, ko honto o weerata? Kanko e on ɓe naɓidata? Ko njulaaɓe ɓen. O jipporay ka njulaaɓe ɓen, o inna fewndo ɗoo, ko honɗum woni marsande en Kundara ɗoo? Ɓe yeetoto mo, ɓe laɓɓinana mo puy. O inna magasinji ɗin fewndo ɗoo, prixji ɗin ko joli, ɓe laɓɓinanay mo. Ɓe suuɗondirtaa few. Ñamakalaajo si iwii Senegal, maa o iwri, min mi yi'i 98. Debbo yimoowo no iwi Zaïre, Yondo, Yondo Sista. O ari Conakry, ɓe jippinoyi mo ka hôtel, o wi'i o okka ka Seeku Ba Bambino o weeroyta. Ñamakala ka iwri o ɗaɓɓitee ñamakala weera ka mum. Président de la République on si iwi Macky Sall, o ari Conakry, ka hombo o jipporta? Ka Professeur Alpha Condé ka. Lamɓe ɓen wernay lamɓe ɓen. Yeetee lan ka cernoojo werni cernoojo. Karamokoojo ka werni karamokoojo. Walli mo haa o ɓanti. On ɗuuɗa yiide ɗum. E wi'ee alaa. Ɓayna on o wuuri. On faami? Karamokoojo si yi'ii karamokoojo ɗimmo mum, ko wi'ugol o aray ɗoo jooni anndoy mo ɓuri lan ganndal. O wontaa ɗoo. Watta wi'ude en ɓen hiɗon anndi o. Wernee mo ɗoo. Ko fii no feƴƴira o heddoro e gurum makko. Hara non ganndun kun no barkiɗi, Alla neldi yimɓe ɓen toowa alluwal, o faalaaka o wona ɗon nafa kan huuɓita. Fanɗi karamokooɓe ɓen mo yi'uɗaa won woni fintoori no kokani ɗimmo mum on. Addu'aat. Addu'at. Wallahi, yo Allah faabo noddanooɓe diina ɓen. Kono problème on naa ɗon ɗon. Si neɗɗo woni ustaasuujo waajotooɗo e saare nden, o hitti. Nde mo nana innde goɗɗo goo kadi a faalaaɗo arde bakko ɗon, on kadi no mari binndi. Taa ɗum no weli mo ka ɓernde. O ruƴƴa darɗe ɗiɗi, o jarna Allah, o wi'a, "Allah, mi yettii ma, a ɓeydii men, a ɓeydii leydi ndin." Yetee lan ko ɗum waɗi. Ayyuhal asatiza. Ko onon yo ustaasuuɓe. Juula darɗe ɗiɗi. Raka'eeje, ko wi'etee raka'eeje shukru. Salatu shukri on, hiɗen anndi ɗum no woodi. On tigi juula darɗe ɗiɗi, o wi'a, "Allah, mi juuliri ɗee ɗoo jarnugol ma, a neldii men Kunndaara ɗoo wa oo ɗoo ustaasuujo, wa oo ɗoo cernoojo. Eppa ɗoo ndaygay jooni, hari mi etike haa ɗoo, Allah a jaaraama." Ɗon anndi ɗum? Problème ji men ɗin, c'est que ɗi feƴƴaa ko tawi kon, enen ko ɓeya tun boni, enen hiɗen moƴƴi. Ɓe alaa ɗoo woo ko ɓe woni bonɓe. Almande ko ɓe na ngu laamu feewa, ɓe njulaaɓe moƴƴa, ɓe marɓe yurmetaake, haa ɓe karamokooɓe kadi. Iblis, la'natullahi alayhi, ñande goo mo yewtida e Iisaa. Ɗum ɗoo naa ka defte Islam mi janngi, kono miɗo heɓi ibra e muuɗum. Ko fewndo mi janngaynoo Bible, ɓe janni men passage goo, débat hakkunde Iisaa e Ibliisa. Ibliisa wi'i Iisaa, "Diina maa kan no mari tugaale?" Iisaa wi'i, "Hii." Iisaa jantii tugaale ɗen. Wano annde ɗoo Islam no mari tugaale jowi. Iisaa inni, "Ibliisa, diina maa kan an kadi keeferaaku maa ngun no mari tugaale?" Ibliisa inni, "Hii, miɗo mari tugaale jowi." Heɗitee nde yewtere moƴƴa nani. Wo diina an kan no mari tugaale jowi. Wo tugalal aranal ngal ko fenaande. Tugalal ɗimmal ngal ko janfa. Tugalal tammal ngal ko tooñe. Tugalal nayaɓal ngal ko mawnintinaare. Tugalal jowaɓal ngal ko ngañaneendi. Ibliisa inni, "Miɗo senndani ɗum tagu ngun." O wi'i, "Fenaande nden," Iisaa wi'i, "Fenaande nden ko hombo?" Ibliisa inni, "Fenaande nden ko njulaaɓe ɓen." Billahi wallahi mi heɓaari. Billahi wallahi goɗɗum heɓaaki. Billahi wallahi mi yaltaari. Faami? Ɗon ko njulaaɓe ɓen. O wi'i, "Tugalal ɗimmal ngal wi'eteengal janfa, ngal ɗon ko rewɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen." O yi'i kala mo gorko debbo janfi, kala nanɗa, ñande nanɗa gorko, goɗɗo wiide Allah yo farñitere yanu e an, ɓuri mo moƴƴande o wiide Allah yo debbo janfo lan. Debbo si nangi, ko ɗum waɗi mi nani mawɓe gono maaka ɓe ni hakkunde men e jiidira jam men wara ko giggol. Si ɓe yiɗi ɓe wonta e njofo. Kono si tawi ko janfa, haray a yehi ceerno. On yi problème feƴƴuɗo Bruxelles on ka Belgique. Tana moolanaaɗo, kala mo rewɓe, Docteur Mamadou Uri Bari, fatwa daɓɓo mo ɓe waɗi fii ɗum on, ɓe maaki hay si ko hombo de. Si jiidiraawo immanike mo, a yulata. Janngo on fof ko Allah wata ɓe immano ma. Jiidiraawo. Puisque andi debbo no waawi rewrude liilugol goɗɗo hara ka dagi. O rewrane ka dagi, debbo no waawi nangirde gorko ka dagi. O ara ɗo hara mo fala ma expose de tana, o ara o wulla ɗo e ma giggol haa jomba mo, o naata ka ma. Wona dagike? O fawe non nambara mo. So gayno inna no waɗi, o wi'a mi accitiima yahu. Kanko waɗi dégâts o. O wi'a ɗo kadi si mi yahay mi unete kadi. Tawa ko ya jogito kadi. E no boddi e nder fooyonde. Ani si boddi naati e nder fooyonde, a haɓɓata duwol ngol, a yuppata. Ko ɗum wiyetee suddiiɗo. Faamine? Allah tabaraka wa taala fillani en konngol keefeero, ko o wi'i, "Inna kayda kunna azim." Azizu Misra. O wi'i ɗum ɗon mi jonni rewɓe ɓen ko wiyetee kon janfa. O wi'i tooñe ɗen goy, Ibliisa inni tooñe ɗen mi halfini lamɓe ɓen. "Innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha." Ɗum ko zulmu non, bonnugol ka goɗɗo. Ndaare ko laamu ngu waɗi Konakiri ɗo, Kaporora e Kippede, quartierji ɗiɗi. Ka asfin ma'kulin. So hewti ɗon o ŋalɗay goy, annay ko Suratul Fiili wi'i kon. Ko laamu tun suusi reedu waɗugol sifa ɗum. Laamu tooña e ñalorma teɗɗan, puisque ngu alaa ko ngu ɗenƴotoo si naara ko anndu ngu Allah, hulugol Allah ka. Ibliisa inni tooñe ɗen mi halfini laamu ngu. No heddii tugaale ɗiɗi ne. Tugalal ngala ko honɗum? Ko mawnintinaare. Ibliisa inni ngal ɗon mi jonni ngal ɗon jon jaahu en. Ay o iwdi moƴƴiri, ɓii kaari en, ɓii kaari en, ɗum no waawi naɓude goɗɗo e mawnintinaare. On faami? Menen goɗɗo ɓurataa men e ndi ko mawɓe amen fewjaynoo ɗo. Ko mawnintinaare non. Ɗum ɗon ko jon jaahu en. Tugalal sakkitoral ngal ko ngañaneendi. Annabi Iisaa inni ngañaneendi ko homɓe halfinɗaa? Ibliisa inni, mi sendanii ngal ɗon karamokooɓe ɓen ngañaneendi. Ɗum ɗon ko hakkunde jannguɓe ɓen woni. Bi maana fenaande ko julaaɓe ɓen, townitaare ko jon dambe en, tooñe ɗen ko laamu ngun, janfa kan ko rewɓe ɓen, ngañaneendi ndin ko cernooɓe ɓen. Ibliisa inni, mi nanngii fow, mi haɓɓi, miɗo jogii. Iisaa inni, ene a hoynitataa seeɗa. Ibliisa inni, laɓɓinanɗo Alla woo ko on fuutii lan. Illa ibadallahi minhumul mukhlasin. Jeyaaɓe Alla ɓe Alla laɓɓini ɓen. Haray ko yo Alla waɗu en e ɓen torotoɗen mo kanko Alla. No jeyaa e ko jaabinta du'aaji ɗin, fii yo du'aa yaawu jaabaade, nde neɗɗo on wootinɗinta Alla. Athiqatu billah, hoolagol Alla. No ngeri Alla no wulliti e meɗen fii hoolagol mo, o wi'i, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqaran, wa qad khalaqakum atwaran." Ene on jikkata Alla jikke moƴƴe? Woɓɓe fira ɗum ka men, on jikkata Alla beteyaagal, Alla ko beteejo. A jikkay Alla jikke moƴƴe si toroɗaa mo. Tataɓun ɗum ko at-tawhid. Si neɗɗo toroto Alla, o wonay wooti, wajjinɗinɗo Alla e dewe. O wajjinɗina Alla ka rububiyya, e ka uluhiyya, e ka asma wa sifat. Hara wonaa ɗa toro Alla, e ɗa toro goɗɗum goo, diisi Alla, diisi funnaange. Ceerno Samba Mombeya maaki, wata ñawndor coora ko jarrabuyee, wata ñawndor korte, wata faggor korte ko jarrabuyee, wata ñawndor coora ko nando keɓal. Wata ñawndor coora fiɓaa tutta, nafa woo alanaa ma e ngol fijugol. On faami? Kala ko wiyetee kirun karun, ɗo anndi ko wiyetee kirun karun ka pular ka, ɗum ñawndortaake, wallitortaake, kirun karun. Parce que si a ndaari kirun e karun, wonaa pular, wonaa aarabu. Kan ɗon ko haala ka shirkooɓe ɓe moƴƴini, kirun karun ka diisiiji yaltata. Diisi Alla, diisi funnaange. Ɗum ñawndortaake, wallitortaake. Ɓe maaki, wota ñaamu ko jiibi ko hirsantee korteeji e koyɗi e ndurnanagol. Ɓe laɓɓini pos ko wiyetee tawhiid kon. Hiɗen jogii ɗen defte, haaju men alaa e mum. Faam. Hiɗon anndi ko waɗi ɗum? En yiɗaa hoore men ngoy, ko gongel yiɗuɗen. Yanganagol leñol mum ngol, yanganoo leydi mum ndin, yanganoo diina mum kan, yimɓe ɓen no aami ɗum. Bal ƴettuɗo waɗi ɗum mecce mum, yimɓe ɓen ko kontaɗa ɗum ko feetuɗo. Ɓe na jooɗo ɗo, a anndaa Gine, yangano Gine. Jokku ɗo diina diina, a annday. A maayay ɗe balɗe tampere. Siki kala ko nanngirɗaa ko moƴƴi, yimɓe ɓen ko waawi ko aamingol ma, ma ndaarugol haa fawa on tigi problème. Wallahi mi nanii suka goo no yewta ɗe balɗe ɗo, Facebook. O wi'i, "He Lagine ko gayniten ko ndenkugol goɗɗo." Refti non o artiri e meɗen enen tigi. O wi'i enen kaari en. O wi'i fii hen ɗum, enen kala ɓantiiɗo ɗo heɓi jaawu. Ɗum na wi'ugol de ko laawi laawi wi'ugol madrasa e tijjaani e ɗuma e ɗuma. Seke ka yiltorɗaa woo goy, ɗum no cenɗe ɗen fow. Kala ka goɗɗo ɓantiri hoore o toowi, en ndenkay mo. Si en ukkaari mo e talkuru, liɓuɗen mo e leydi woo, en créanay mo faux problème, ma nanen haala on tosukun e makko, njanɗinen kun haa o ñifa. Wallahi o jonni misal. O jonni mise laaɓuɗe. O wi'i, ndaare hannde, hiɗen mari wonɓe ka laamu, des hauts cadres. Hiɓe yangodaade e laamu ngun. Hiɗen mari kadi faalaaɓe laamu. O wi'i, ndaare, si en fow en yiɗii faalaaɓe laamu ɓen, ko honto ñaawuɗen ɓe wonduɓe e laamu ngun? Ɓen ɗon en ittii ɓe e meɗen. Hannde kadi taa ɓe nafu en, en faalaaka nafa maɓɓe. Hiɗen anndi non ko honto Alla liɓirten laamu? Alla kanko lamminta mo o faalaa. Donc en yiɗayno fow ɓay ko musiɓɓe meɗen, yurminen, dankoɗen. Ko Alla anndi hombo e maɓɓe o teddindoyta lammingol. Jofoyaagal men ngal, ngal feeñi ɗon e kene. O pii misal ɗimmal ngal e Oustaz Taïbou. Wa billahi alaykum. Ko hombo wonno Lagine ɗo tawoowo qirritaaki wonde Oustaz Taïbou no waawi yewtude Qur'aana haa neɗɗo heɗotooɗo faama nde? On no woodi Lagine? Ɓay ko bareeru metta e ma, wa a susta wiide ñiiƴe ɗen no korni ka. A susta wiide ñiiƴe bare no korni. La yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ɗo en yehi haa Oustaz Taïbou fayda ko ɗum wiyetee semi, o woni jooni semi-thèse. Mo goofanki. O briyirɗo Europe ɗo, Oustaz Amadou. No gasa janngo nanon ko Mombeya. Faɗɗi janngo nanon ko Docteur Wuri. Ko non yaarete haa kala ɓantuɗo hoore en ñifini. Enen ko ɗanningol yimɓe ɓen gayneten, wonaa townugol yimɓe ɓen. Ɗum no boni e yimɓe. Ɗum no boni e yimɓe. Enen ko ɗanningol tun, enen hay gooto ɓantataa hoore wallen mo ƴawa. Wallahi ko huunde kaande. Wallahi ko huunde kaande. Ma ɓe inna ɓay mo janngi o wonataa ɗo. Ɲeeɲinen haa lampoɗen mo. Ena on ɗo janngi kono mo Cameroun. Jooni non si ganndo janngi Guinéenjo, tawi ko wano Cameroun o wuurata ma Mozambique en, ko ɗum o nafata en. Ko ɗo hannoo nde, ma o heɓa jawdi, ɓe inna, "Ee, on hari heɓi jawdi, kono o heƴataa Lagine ɗo." Ini o heƴataa hiɗon ɗon. Ko ɗum woni haala kan. O dogi, jooni ko Maroc ɓe woniri, ma jooni ɓe Chine tun, ɓe artataa gaa. Ukkindiranooma e هيهات لما توعدون. Yahiino ko artataa. C'est que wonaa nin duwanoɗen gerdude. Wonaa nin duwanoɗen gerdude. Debbo si labaama, o darike, ko yo marɓe ɓen baa, miskinɓe fenooɓe ɓen baa, mo ɓe no yaade setta fenaande ara njaatoo mo. O wona ɗon, o haylindire ɗon, o trippote ɗon, haa ɲande goo ɓe na, "He, ayo yummiraawo ɗo, are o ko jiwo labaaɗo." Sinaa ɗum kono o jombire, ɓay himo darii, himo labaa, kono o ƴettire wonetenoo. Ndaari ka piindira diplôme ji Maroc fop, tawi ko debbo guinéenjo fulamusuujo wonta premier cadre yaltinoowo doctorat e on université ɗon, Aminata Diallo. Doctorat, honto nanaa ɗum no wole Lagine ɗo? Si ko leyɗe goo si sifa on heɓike debbo en science islamique doctorat, wallahi lazim pays o waɗanayno mo festival, aduna on fof ƴeewa ɓe. Kono ko parce que welaa en ko ɗum heɓi kon. Ini ko neema on woni welaa en, ko ɗum waɗi si o yi'ay o ballon ɗo en tappay ɗo hamɓe na Lagine feƴƴata quart final. Puisque si en ƴettoy coupe on en warday ga haasidaaku. Ko ɓe joueur ɓe arɗo ɗo o en ɲaamay mo. Ko hendike wandin ɗon hakkunde men ɗo, o لا ينبغي, haana. Ko en ɲaamindiray. Ko ɗum waɗi ɓay Alla no anndi no wowɗen non, fus alaa marsude leydi ndin.